first floor or room 2. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV, obwansu bw'omugusii. Omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Mwana sana umwanchumuli ebitaseni kia Ndizi TV na ndingo kwaligania elinde tusange asobwamo sitokumya na Dr. Kena Moses yogo chutumanyia amange wetera amaroire kundo mwanchumuli antete kukuinyilia nga sinsemo chichi mitandao sinsemo ya Facebook na bako tonyora wetera Ndizi TV News Digital na baga sinsemo ya YouTube na bako tonyora wetera Ndizi TV News sinsemo ya website na bako tonyora wetera www.ndizitv.or.ke Letari ne Frida Kerubongo kwaligania elinde tosange amange kondo mwanchumuli to kunyilinga na bako tomo ujumbe yage nkia wetera sinambirwa base screen yago tomanyenga yoko bwati umorobeli koru na baigonyo ko bwate iboli rindelion sigo cha ase daktari na bokuma boli kegano alega se studio elinda bega gukwira ni konde ntarabatebe ngito kwanya litkolia lero tianda mwa daktari ribaga aratumanyana kyakorwa na bage kliniki kyae ngaike gotoka karibu sana daktari. Asante Ms. Kerubo. Umwanchi umuligereri uwairira editaria ne Dr. Moses Kena Nzarigo nkorwa senyakitari ya Worldfit Health Centers. Worldfit notulega Busungo enyomba ya Uhuru Plaza egoroba ya gatatu erumu 307. Karibu sana kwa kipindi. Asante sana sobikase studio. Asante. Buna botambe mwanchi mulyango tabanga mwachi mwatoma ujumbe wanyagota ite tokwanero burire weekend gwachi kwatoma ujumbe agenke elinde twanyara kwa to kwerobera na daktari asogo chago kwana kwende daktari wikeli yaeta na ro mwanchi mulyamba bagotoma ujumbe chinyenge sana bagoteba tebe daktari akwanere goro yoborere bwa diabetes ayigoli tukolya lero mwanchi mulyeni gotochi kwanere regoro yoborere bwa diabetes ase daktari uchitomanya omborere kyobo na kibogo cha somo bero ito ebimanyerera imbire biebi nabo na kibakuru ubo bwenya nabo kitogwetanga kurwa asoborero bwo mwanchi muliria toigwira bono bene elinde osange na intwe otome ujumbe yago boliri bolyo nanyoko bwateli bolya ase totali gukwane ase gose wetania ase topic yiga no bwato borero bwabero bwo gochanda nabo gotoma ujumbe yage kya daktari nabo atobomanyi ande nabo atobasemi kabisa nabako sonsora liboli yago nenda koiraniri igo daktari tiato chake kegima oboreiro bwa diabetes obomboreiro kyobo ngo chakango tango oboreiro bwa diabetes namangana yesukari namangana yesukari ese umuberogo ekere sukari yago yakire kerengo kirikigoro yetani kiwango kiritakire esukari engia went over 3.5 to around 6.7 millimole per liter. Inere sukari went over samanyingao. Lakini onyolenga yetani disaidi na vera lente kishida chinyinge jogo 10 esumubirogo. Iyo ntongo tebaneka. Talinye sukari esumubirogo erembe. Esukari negentekia. Tali sukari yeduka ngo kwana. Esukari esamanyinga. Esukari esamanyingago. Esukari negento kiamana sana esamanyingago ime. Kagere obongo ibo gutumia esukari mnamafuta okobeke gari egere gari etale. Igo minute ngobongo mbogo koragasi butabuga tigentoki esukari. Esukari is fuel. Okobeke segari egari etale nesukari ekereza manyinga is fuel to our brain so brain functioning botagete sukari kweli chinyama chiago muscles toko koragasi utobuga te sukari esa manyingago you know the muscles na chiko depend from where sukari jama kolegas so sukari is very important lakini nebwa te kerengo etania kerenge ikyo mbobe 3.5 to around 6.7 millimole
per liter. Ine sukari ingia. Ekaroli abantu wabamenya gitari bagatongaki wapimwe sukari. Watengere 5.2 watengembu yere. Yani yere ine takire so mubiro. So onyole sukari bono yago yachire 12. Yachire 15 milimo per liter. Yachire 20, yachire 30. Abantu bagukipimba tenga it is high. Eyibone minute sukari yeye. Yetani lyekerongo kayeta kere koberesa manyinga. Bone yina bekolente mechando yuko kumiso mu bulangete kokote. Nka yesukari yekuru eliye koberesa manyinga. Esukari yekuru esendagira. Igekero kuri endagira yago. Ayikonyore usinaga soda ka okwa enga kunyu zeri kwali. Endagira yekero yikiro somubere nkobere sukari. Yalos glucose iyo goswesa manyinga. So enchire yemuyo konyore sukari engiye somu sukari somubere no kuragira. Igo betoragira nabe sukari era agendense samanyinga. Enchire ndi yakabere yo cross sukari ne liver lini dia una ni cross dire sukari. Onye abantu mbaro kuyibatanya kuragira matuka 3 4 lakini go kumupime sukari with the normal range because your liver likobuna glycogen dia losi sukari. Bone swali neli inki sukari nyinga ego koresa manyinga rende kagere sukari etegwente gwetani ko ngitwa tebire egwente go swesa kiselsi mekolegas. So ekero konyore gento kerege ko pambwe sukari kurwesa manyinga egende sikiselsi mechiko kolegas. That's what now we call insulin. Insulin oroima eso mubere mi go se pancreas go ke produce insulin esaine. Insulin yeye nere go sukume sukari eso sikiselsi me echikoba chinguru. So meaning onyole sukari yago teli kwende insulin teli ko produce enough minute ngabono esukari nyina bego tokesa manyi. So oborwere bwe sukari nandengina nantebenga nekere sukari yetani yeke wangu kirita kire esomubere. Daktari ngo abako gukwanira ngane sukari ngobere nyinga somubere. Umuntu naenda nyagitali atabigwe sukari ya yerense. Yes nabe kunyarikane sukari yage gendense. Nago tebiri muna bono nyolenga eliva yago. Elini ndiri kubuna glycogen ebe sukari. Onyolenga gose turaragerenga kientambe nabe sukari yage kogendanse. Onyolen kwa bwatubure bwe sukari kwanyura mali oga etaniri nabe sukari yage kogendanse. Otwale some conditions unabona kwende shida ye thyroid nabe ragere sukari yage gendanse. Yes. Biamono sana daktari asokwira nilialibolilio. Biamono sana mwanchi muri bitaseni kia Ndizi TV niko togendete gusanganire Dr. Kena Moses korase clinic gia Worldfit chinge kitogendete gukwanira oburiro bwa diabetes gosoborero bwa sukari. Nyako bwate libolili ndilianse guchase daktari na bogotuma ujumbe yagenke ekiagera no legasi studio abegakwira nilia amabolia kurende daktari. Ndobwate aina chia diabetes nchire chiche. Ntubwate aina mingi ya diabetes ama aina kama mbili. Diabetes intanga nile kurukunga type 1. Gose juvenile diabetes. Juvenile diabetes igente minatinga na diabetes yabantabake. Ekero koro umuntu bwatu burugwe sukari uri myaka below 30 years, even 40 years. Abana bari bwate diabetes yabana. Ekoro kunga type 1, gosero kunga juvenile diabetes, gosero kunga insulin dependent. Ekero kunga insulin dependent nga umuntu bwatu burugwe sukari goikaibete insulin maisha yake yote. Insulin dependent. So ta kunyara go survive atalikoibeta insulin. Inere kunga type 1. Ndobwate type 2. Type 2 gose diabetes y'abantu babera banene bagotire. Umuntu etanire myaka 40 years and above onyolire diabetes yekurunga type 2. Nande kurukunga nani insulin dependent. Nani insulin dependent tali lazima umuntu ayibete shindani kwa bantu abo. Naboko nyabago tumia
tembe ko control sukari yabo again terminating nga pancreas ya engo korerega singo produce enough insulin again tonkere kiagenda bobe na kibona atwali bwa diabetes you know lakini nani tubwa diabetes na bono you know pre-diabetes nekero mwenye ndongere kuna warning signs wajire nyagitari wapimi sukari whatever sukari yagere 9 ere 10 you need to you know move fast you need to move fast omanyenga ngande konyoro bururi bwaki bwe sukari nkingwena kora sukari te kigocha you know now we call it pre diabetes no ngojo konyora diabetes get a warning and go back you know do business inero tubwate kitebune tubwate cha diabetes I want to bwate pre diabetes ndo bwate type 1 na type 2 chichigo tumeka insulin na chile talgasimo tumeka insulin ndo sina akobwatira bia kwanda daktari wana tiato skiko chimoto na kimontara akora amanyenga na batu burero biga bwa diabetes type 1 wose type 2 okumanyanga no bwate burero bwa sukari na mbeyemo no chimna wono tutebe mono type 1 type 1 ejere juvenile diabetes ebwate emanyiri bya diabetes bire binene mono yani bigocha suddenly we komuntu amanya kurwara mono ochikwana nyagitara koraki ogopimonye bwe sukari yaene yo lakini type 2 nabura twara buri bwe sukari utamaire nso wari buri bwe sukari so abantu abange bakwenda nyagitari bacha kugundura sukari yabo yakire goro sana diabetes ne bwate manyirari umuntu awente kurigere manyirari mbiro bitatu umuntu atawente komisi ikimanyirari getangani nekero kunywa mache lioka erango kerengaki konywa mache akera ndo iterango kunywa mache ntesa imi kunywa mache lioka you know umanyete ekere sukari ere nyinge se amanyinga kungusa mache kurwa siki cells chiago ime mune konyonya mache from the cells and muscles ki muscle chatikara kitabu atia mache chiago tenga toa mache lakini unfortunately mune kunywa mache alitaliko so into the cells nanda agosoka so again take tangani kunywa mache so wonge itokuruka polydipsia nande kuiterama amacha aliyo kunyando kunya iteronse nande kwa ya konyu ogente kumnyoka nande uchiese echo enke so kwanyora ukuitira mache lioka eitokuruka nga polyuria ukuitira mache lioka egento kya gatatu nenchara ubwate nchara lioka nabo kuragera bone nando igwituragere why esukari iteliese into the cells ere sechinjira chia manyinga so esukari iteligo so into the cells echikoigo tichi cells chiago so ere sechinjira ya manyinga so the cells are yearning chikunya kotenga ragera gakitoendagira kwagendera koragera unfortunately esukari iteligo so ese into the cells wono nya kotenga tolenchara kunya koragira kumbe mnonda kunya koragira nali sukari yago ndama comment mo ebina bintu bitatu gwente korigera limono polydipsia polyuria and polyphagia ukoragira mono lakini manyiri binde mbiro manyi binde mwabono kwarenga omonene omubiri kwanyora okorereki oelire omubiri ogo reduce you are big wono kunya unajua unakonda na wewe mwenyewe ile kwa nini mimi nakonda unakonda kabisa you lose a lot of weight again to kende is weaknesses umubiri kuba very weak you know tubuga tinguru tubuga ti you know all tired all weak mubiri tubuga tinguru ora kolegas even to kende is infections okonyo urubwate chi infection yokalyoka mara whatever ubwate UTI you know engosi yage bwate you know infections umuntu obo bitonda mbire se umuntu me ekero kore bitonda bire so umuntu okonyora infection yengosi okonyo infection inchira yago yoroiboro yatwade infections ubwate UTI most of the time na buranyole no buri bwesukari wakoreki watwarire again to kende ne kelinga
onyore gosinege tonda nkiri kuwena bwangu kero kwanyolege tonda eso gosenkwa ngwaumia lakini ukumia ukwaranga nkoli kuwena bwangu na kwakoleki wakawenire kale you see toli kuwena bwangu at that speed yo kuwena so delayed healing of the wounds na boko nyoranga it is because of urwire diabetes abantu bandi wano mbali bari irritable toko mogosera aye kwaga negoso echechole yaba kumbe mamini yaba serious you know abantu umuntu akogechugita ikaiberi kuja kukurwa neseki umuntu takagechiu they so irritable so their mood swing is very high mujende ebintu bono nebinkuraro nabuja bonekero diabetes yakolenta chi complications yachakire kusali umubiri ogo nana boko nyole imanyire inde bigocha blood vision tulikorora buronge ama turi kuiguburonge chinguru chokolema chiabura ebino bintu bya cyabona gusali ku mubiri ogo because bono diabetes negente gusali bimu bya umubiri biskerubu byamona sana daktari byamona sana mwanche muri yote senike Ndizi TV ni gotondete gusanganira Dr. Kena Moses kurase clinic ya Worldfit oyagendete gotomanya amange igoro y'uburere bwa diabetes gose uburere bw'esukari kuri ndo mwanche muri yeranye ko bwate ibore rindiranse nabo gotoma ujumbe yage nke gwetrase na mbere gabase screen yago automanya nga yo okobwati umorobiri kuru nabo igo oboliri boliri yago gochya ase daktari akonde daktari tobeto gukwanira igoro yebimanyereryo akonde uburere buiga bwa diabetes ningiye koboreta uburere bwa diabetes na uburacho kuba kisababu tofauti because ali sababu moja sio sababu moja elagero utwara uburere bwa diabetes nto bwati kisababu kiri cyo koiburana umuntu akayiburu munabone ki familia utokurunga genetic ekero uburere bwa diabetes buko bwati familia kwanyona nga umuntu minuna bwati uburere bw'esukari naye no cyo twara uburere bw'esukari you need to be careful ekero kwa abantu base no bwati uburere bw'esukari buri nga kintu kwanyora sukari mambi na mambi inkingwa ntegokora inju Worldfit we show you what you're supposed to do how you can prevent tonyora uburere bwa diabetes no diabetes nana begoja because of environmental factors so environmental factors ngigira lento bwa diabetes obo mubiro monne ekero ku mubiro monne you know nabu mubiro gokoba resistant to insulin ekere umubiro go kananga turi koigora machiko ya insulin kwanyura urure bwa diabetes so overweight ekero twaro twabera banene mono tuibolinga ngitura akore you know umubiri itoke yake ntozo kwa banene mono especially ntolo gutwara you know kitambi kutwara ndene mono ile it's a predisposing factor yoko nyurubure bwa diabetes lack of exercise abantu mbali batali gukora exercise yoyote era kwimuka mambi uikaranza bakamarugoba tali gukora exercise yedeyone mubondo tali kolema you know gasi yago korera ikaransete you know ugo ikaranza kuri mono umunyite nandi nkoragira uri kawaida bono ko nyonga nando ko nyabanda bawe ikaranza bako titole ndagira gweli kanyara wegete njara liyoka so okoragira ndagira tuli gukora kindi gyonse umubiro yogo ndagira no yokyo konyoa eseri etegete kolegas imay kurangiria sukari so if you're not exercising ukora exercise uzokora mazoezi na bura nyoro buriri bwa diabetes ndagira yeto kuria matukaya uri liye ndagira yeduka mono ne ndagira ere polished na yani egetuma gose nibitume bitu bakwanda barusya kaganda nande kwende yakire kwali kitinga cyakire kikakurusya maganda ali by the way abantu ramba ali kuli maganda bone tingeli yorusya maganda lilisiko amaganda lisiko narama liyogo abantu bakale mbaga twali diabetes because bakaliro oboli obonge bakalire ndagiririye you know indigenous lakini bono abantu bakira seduka eduka karobondi ganda gote no kiri ganda ligi sikoli kurusuwa ndi bwate eminore kurukunga chromium
chromium nere kurigeria samanyi ngesukate basa kugenda iguru segendeza. So most of the food from the junk food yeduka tebugati chromium, you see. So endagera yeduka nabe kwa nto sukari because it is lacking chi minerals gire very important eso mubero ito. So kwanyo yanga tuachire eduka mono kuri endagera yeduka, you see. Twanyura uburire bwaki bwesukari. Abana baliya bakaba bwatuburire bwa diabetes, abana baliya bakaba bwatuburire bwa diabetes. Nabora anyore umusubati uyo bwato kararenga aibugatiraneti. Esukari yaenge itandi nyoike wangu eritakiri. Akalire junk food esukari ikagenda igoro. Nabera achangie kolentero umwana wa diabetes yekurunga type 1 ataraji gikomonto mwana. Abana bali bakoewa amabere y'engombe batarike umwana koibora umwana unajua kuna wengine unajua wale wa mama wazee ni wakaidi wale wa mama wazee wakonyora umwana ugo kerubo bona iga ukoenda wathinga maite natebe tunya gitari mwana oyo taliko chikwe ukende yose ntuliko chiko mwandagire nde yonsi bakuikire mutingi sita mungino batenki nago kinire tiya ugende nyange no muri ndo mwana atakeira maji uja komwa maji mwana litukulitanga itukulitanga ko maji umutinga tigaye uja komumenye ndagera ine ndagera mutu abaita mugakina baide naro chembaroro bakwa egwirunguri kwanze yebituma likairo no munyagitari akagotebi nyagitari karo kwenda antenatal clinic akagotebinga umwana otobasa ko mwandagire nde yonse omugonki for 6 months exclusively tobasa ko mwakende yonse for 6 months I wanna umwana ojaga kwa amabere y'engombe mapema ekera umwana uri akonyo ojaga kwa amabere y'engombe ekinga yaye y'umubire yachaga kurwania amabere yo onyore ndo yokurukunga autoimmunity diabetes yeri abana is an autoimmune disease ne kinga y'umubire ego chikosalie kwende the pancreas because wakoleta mago na kinteto chokole research mwedo na ino morali chokole research teto chogende clinic ya diabetes yabana orora bana bali bwate diabetes kuja kuboli story yabo okonyo nabwo abange bajaite ko mubere y'engombe mapema batarikinga kiyoko batarika 6 months daktari ngo igwa basibati abange bagote banga umwana akolera mono bagonga bakamabera Onyako we daktari aso mwana lakini akolera botukenjara. Akolera botukenjara. Tali nga akolera ko bangata igoteti. Emiyo yakoros. No. Okonyo gosenga. Aba nande nkarabang na mungnonde. Omwana agwente kubekeru kotuge kukabisa. Mwandali ko iguriberera. Lakini umungina bali abakoro bagotenga no hamburu mwana tigo mwana akwembe tigo mwana akwembe onye mobekai wate unyagitari ngaliberera ndiri goita mwana aiwaja ko asori omwana obo kende bona bo goita mwana ntubuga tege ntugekoro kunga service area to volume ratio the service area ya bana it's large meaning umwana ko engosi yayere na kubwe bintu biremi bona close hit fast so onye to kulendo mwana bwa buya abo mwana akomecha tali kolera because yenjara. Let me show you something. Omwana oli amabera ali amasini ni kwamwa ali amuisaine to tanga timbwati mabere mwayo mabera makayo aywa makamu isaine tigo mwana gonke exclusively nawe wente kuragira boli abangna bali bakoro kingandagira kyokoli amabera acha isaine so yo mwana ugo anywa mabere munitakeire aya yorobere for 6 months umaje research ya korbone the new research which is done now yoro kiringa amabere y'engombe tali maya eso mwana ule below 1 year old so tutaona andege ntokere kwebo bagete jeno mulike bitabu kuli kandi bitabu na andike kitabu yekiane ya diabetes nindi kitabu igonga the genesis of diabetes ogende gatiga iga ninkwanita mangana
you know amangana ya amabere y'eng'ombe ngateba ma ndigete cow milk igo so milk nti na ko correct ngaki nchenkali na maite ngamabere ali tali mayeso kwa kitabu liliandika around 2008 karubo yeah wakabona hiyo so wikatoirende tuteme kwirenda kagera marwira yatoko kwa n'uru rwa diabetes abantu nagusumbwita abantu ora abantu bakurwa bakogenda kinse kisiko guchikobekerwe figo ngwari kibazo guchikobekerwe figo kerubo abantu abakaba wa afford kwa ogani nyagitari you can see dialysis abantu bagusibwa manyinga diabetes nayo yarenteme cyane you know ntoko nyara wa afford let us be careful kutanyora mbuya kubwekera gwanyole yeah daktari karo koligerere ngiye ko yaro konyora hypertension abanyagitari ngo bagoteba igere sister to diabetes oburuide bwa high blood pressure amanyinga kogenda iguru n'uburuide bwa sukari ebinti marwira yabera akogendamu ngakyakogendamu onye ko watuburire bwa sukari ibugo sari meki yago cinjira cya manyinga once wasari cinjira cya manyinga bware ndende ko nga atherosclerosis bwagara cinjira cya manyinga cya teacher you know ikora cinjira cya manyinga cya teachire bware ntuburire bwa high blood pressure because high blood pressure ne cinjira cya manyinga cya sarikire maybe jabere naro usekitali kwaya na burunge you see ubururu bwa sukari na bwo gusara cinjira cya manyinga nciya ya na burunge useki reduce in size the rumen y'iki cya manyinga kikoreki every reduce enchirende yakonyo ubururu bwa high blood pressure amanyinga kogenda igoro ararentu ubururu bwa sukari niga umete high blood pressure emethi nga manyinga taliko tara burunge igo taliko ikakerese kimo onya manyinga taliko ikese pancreas isaini what it means a pancreas ili konyora enough nutrients enough oxygen enough nutrients within dagera so a pancreas ili acha gusaleka kiseri kiri kikoros insulin kikorukunga beta cells use insulate of Langerhans kyasaga usareka because kikonyora enough nutrients ya Mbemana sana daktari asokwira niliribulirya mbemana sana umwanchi muri bitaseniki Ndizi TV niko togendete gusanganira Dr. Kena Moses kurasi clinic ya Worldfit oyo gendete gotosemia amange igoro y'uburire bwa diabetes kolende onye kobate ibulirinde lyonsi nabwo tuma ujumbe agenge wetrasi na mbiri kabasi screen yago oso asichense mu chichi mitandao asense Facebook na bakotonyora wetera Ndizi TV News Digital na bega sense media YouTube na bakotonyora wetera Ndizi TV News akolinde daktari ngaite to akwane roborero bwa diabetes obumpurere kyobo na kibogo cyo so mubero ito na bogi bimanyerere imbere byebi ankonyoro nga abantu abange oborero boiga nko kibole bwa bacanda segeke getambe kerekende bate bagotumiko amaliogo goikogo kwa kolende oborero boiga complications kichiri bogo kibwareta Miskerubo kwanza ndagotenga abantu abange bagotenga ngutumia baramaryogo diabetes you know mbaka umweri bwense bagindi yangotebiga ase clinic yaitu munango kwana rero emutinyo yo elire we have reversed abantu bavuga tuburire bwa diabetes bono batari kutumia maryogo more than 5 people. If they're watching me, they're my witnesses. Yeah? Abantu bakiriza nyagitari yetu babwa tubururu bwe sukari. Baingotenga toko gwena bururu bwe sukari. Tonya go ichanda. Bono iga more than 5 people last month yoke to a reversing bururu bwa diabetes bono bari gutumia mariyo. So diabetes inko wenere. Lakini ntobwate diabetes, you know, eriye kurukunga type 1 eyabana eroteliko gwena ukomonyo bumaine eroteliko gwene sababu pancreas yae yakule completely so umwana ubwate diabetes taliko chikogwena because the pancreas the insulate of Langerhans yakule kiko produce insulin so lazima atumie supplementation ya insulin forever
lakini diabetes y'abantu abanene nakieko ereko rukunga non insulin dependent nga nabeko gwena nabo konye reverse uburwire bw'esukari bwabo bwere kubesa umubiro. The only thing you need to have is knowledge. Uburwire bw'esukari butagwenire complication kibugate uburwire bw'esukari miskerubu ibo gwito umubiro bokore umubiro gwo bwenspi uburwire bw'esukari bugosaliye enkoro yago igeye ntege tangani bugosaliye uburwire bw'esukari n'enkoro n'ekinjira ky'amanyinga. So abantu abange bali babwata uburwire bw'esukari nabo bagote banyora ki stroke nabo bacha banyora enkoro yabo yatwalire mechando ose bantwalire coronary artery disease kinja ky'amanyinga kikolagiriye enkoro kyakagusalika kyakire kuba atherosclerosis cyabere kinyerere bono umwoyo ugo gose enkoro yago yasinyikonyora amanyinga akoreke ayisaine. So egentege tangani burubwe sukari bogo koresa umubiri no gusali enkoro yago na nemeki yago yasalika, and that's why okonyora burubwe sukari rero baada ya mwaka yomu watenga gwatwara uburibwe high blood pressure because emeki yakoreki yasalikire. Uburwire bw'esukari ibogo saliye figo yago bware ndigo nga diabetic ama diabetic nephropathy. Diabetic nephropathy nekerobono uburwire bwa diabetes bwo cyagusali kinyigo cyago iko kinyigo cyago cyasarika mwisho kwatemwa yaya gwatware kinyigo kitaliko kolegas you have developed kidney failure eya kire n'uburwire bw'esukari. You see uburwire bw'esukari ibugo saliya maiso wakorendege nga diabetic retinopathy but diabetic retinopathy nekara maisago bonago salika ta asinyokorora bono kwaja kutwala what you call blood vision tuli korora boronge ngwa karorire buya lakini bono to kunyara korora boronge because amaisaga cyakira gokorege gusarika esukari nabego saliya maisago esukari nabego saliya obongo bwago abantu bwate esukari iba kweba sana bago cyaka go develop uru yoto kuruka nga Alzheimer disease. Alzheimer nekero kweba yani obongo bwawo bwacyakire kogota bwango ndatebe bokogota isababu bono bwacyake kweba mangana bwacyake kweba nga uburi bw'esukari bwacyakire kogoti obongo bwawo bwate gutwara Alzheimer disease. Uburi bw'esukari nabo koli nerves bwasali kinafs cyago abantu kwigure bagote nga yaya amagoro aya tali kuma zama boraya imagine mundu amazi nabwata amaguru naba mundu akubikuko uresa nini moto koyikwere atamagirira kwayete utware what you call peripheral neuropathy uburwire bw'esukari bwasarira kinawo kitari gose utware diabetic nephropathy neurons neuropathy sorry diabetic neuropathy kinavu cyaye cyasarikire okuba bona manyinga taligo ikese kinavu cyo mweri kinavu manyinga agofidi manyinga naragofidi kereki mukyumubiri bono manyinga taligo ikese kinavu kijya kuba damaged uri bw'esukari bwasari kinavu. You see abagaka kintu cyazarika nigo manyinga taligo ikoro uburi bw'esukari bwasari kinjira kikoira manyinga asobokombe amuri bw'esukari bugosari ibintebinge miskero bose ibintebinge abantu korole amagoro bagutwara bidonda bari kogwena. You see so you can calling uri bw'esari nga bari koigumato amatobe kasa bari koigwa kenions. So what I'm saying uri bw'esukari bugosari whole body mubiro murima chingozi bandokora banyenyegete chingozi ngozi etali toka ngozi yaye. Daktari ngo ibunda abantu bagoteba nga omuntu bwato buriro bw'esukari agenda gukorera operation taliko bwena bwango n'amaini yetako bwena because buriro bw'esukari ibukolowa immunity ekinga yago y'umubiri ekogendanse ekinga y'umubiri nereko bwena umubiro
onye ekinga yago y'omubiri kogenda ansi then tukogwena that's number 1 number 2 esukali uribwe sukali bogo attract infection so onye kwabaru ane kwa bote uribwe sukali asigete then infection yego swali se kwabaru then becomes a challenge kuba when and that's why most of the people with diabetes na bako nywana hata kile kwabaru lakini ukanyaka kara agenda kuchia mundu tukwane kanya kugenda kuchia tukwane because the doctors fear kubaru umurwero yo taguchiko gwena burungi uribwe sukali no buriro ubesana daktari gwa bakugukwanira nga omusibatikera ibwa trinity na bakonyoro buriro bwa diabetes na boiko bo kwambukira omwana uri abugureti akero kende tutebekera aiboire bono oburiro buri mbobe bokwera gusina bakogendera no buriro bwo bweskali oburiro abantu abasubatikera bayibwa trinity na bokonyo esukali yakogenda igoro what we call gestational diabetes ama gestational diabetes gestational nekero ubwatraneti esukali yago yagenda igoro esukali yekero yagenda igoro after kwa nyoliro umwana na besukali iri kwera kuruso mubero so ira ne normal lakini yekero kwa rolire igo it's a warning sign inga nandika na buratwara buribwe suka what am I supposed to do? Gestational diabetes is a warning sign na uranyore goja konyo burwe sukali lakini nando burwe gestational diabetes na bera arenteme chande menge so mwana wo you know na bera agero umwana wo esukali yayebe nyinge kero nyora arenda yago umwana alese enda yomo gosese di urara mwana nande sukali yabe ebe nyinge so oro mwana imi esukali ichiko mu affect yakaraja kuiburu because bone sukali inko gendire so umwana uchaka ku produce a lot of insulin ya gose ya gere sukali yagenda igoro gose sukali yagenda ansese amanye esamanye ngayo mwana uri sukali kero umuntu abugate gestational diabetes naba kuiburu umwana oyu onyo sukali yakire nseside because bone konyo narire go produce a lot of insulin ekararimi bono sokire siko tabuga sukali ile nyinga yange so mongena bono ogendera go produce you know insulin ile nyinga mono kwanyole sukali ya koreki ya chilense you understand bono na bera rente mechande nyinga sana kero mwana kwiburu sekatara iburu yeah daktari tarenda se ensemo yogwetanga konyoro burirobo abantu abange babire bagote ba daktari toisa konywe esukali nyinge tokobike chai ndonyoro burirobo esukali akora tukwadero teye kerengo kikerike kani omunyete igentunkire ndete gote ekero tukuri ndagiririe kolenta chinguru eso mubiri ekolenta ekorokunga carbohydrate katukuri carbohydrate bono kumfana ekero kunywa sukali sukali yago te korwe senda yago onye tobuga tigento ekorokunga vitamins B1 vitamins B1 itokorunga thiamine nere gokonyesa mangana digestion of sugar nere gokonyesa mangana absorption of sugar nere gokonya even to assimilation of sugar into the cells so onye tubwati you know onye go igobono minetiga esukali yekwanyu nebwata thiamine tebwati so where gajuki konyora thiamine from esukali yokonyu it's roping your body thiamine from the cells ekoibira emoverogo vitamins B1 for it to be digested mimi naambia watu hivi sukari ni mbaya lakini kama lazima ukunywe shauri yako igo ebichiko birengo monda bonita kunywa sukari bebe nje nadigite kunywa sukari 2002 up to date I don't take sugar ndo bwako daktari bana sanu manje muri etaseni kia Ndizi TV ni wata ndete kusanganira Dr. Kena Moses akora se clinic ya Worldfit chikakito ndete kukwanira igoro yoburire bwa diabetes so burire bwa sukari abuna bereka gutweresera mange gwetera oburiro akonde daktari manje muri nara obori igoro ya hemorrhoids oburire bwa hemorrhoids singo bwena bole yes
bantu bakiri nyagitari abange yitu bwaturi bahemorrhoids bawenire bandi batenga twatebe tunga kikore ko baru twabamariyo bagwena hemorrhoids nekero kinchira kyamanyi ngakiri kigotoka so murango bwecho nene kyavimbire nabo chiko bimbo ko bagutware ayoga nte gutware echo enkongulio karioka nabo chiko bimbo because you are putting a lot of pressure asinje kyamanyinga ukwe mkubwa mwili onyo no bwata fibroids gosenga ke uyibwatira neti mwana kera baswati bayibwatira ngotwara bale hemorrhoids because umwana ararerete kinchira kiri kyamanyinga wono manyinga tali gutara bwangu kije kyamanyinga kyabimba hemorrhoids nero lyo kuyo ntonya kuyeikurumaega ntakuri Kemba. Kunya kuya ikurumega. Umuntu uzago ikaranza yago gikoimuka kwa yanga yanyire. Iko wete Kumbe muri nyagosokero uza ama discharge. Neri lyo kuigwa abantu bakogenda ngomugongo gosoka. You know mugongo gosoka. Gusekera gukora ubusafi onyora manyinga as a tissue, you know. Hemorrhoids ngo wenere injectana na utoko kwene. Clinic ya Worldfit ngorukero kwene. Akone daktari ntara chikoliere ujumbe chinde. Na kitora beto gwetanga soko nyoro burero bigabwa diabetes. Nguki nateba iguma yatemesike rubu. Nyasaye tatongete bantu barwari. So gento gekora to kurwara itokurwara asoko tamanya. Ngandi tumanyete ntokurwara muntu natwara diabetes seno nabo kana tutwara diabetes nabo ukani mubiro ngati tutuko ndikondera diabetes incho wente korege ndege tangani eating right koriye ndagira muneta kiri koriye chinda otige chindagira chietuka otige ndagira junk food otige ndagira polished otige ndagira refined ngombulinga kinko nyunde sukari ndobinkonyi chene ndobinkonyi liyoko rabanga nabanyolira abantu ekero bakuba bonki ngobeka bale sukari sorobere lakini umwandu yanyakolera kirete kata itorobere rwaye agonke ngita kubekera ndi sukari bono mucha ite kubekera umwandu sukari aliya the problem so wikato turagere buja tori kinyinya so bonge uzendagerere you know, natural. To take and refined or polished, you know. Again, to get a to you correct some exercise. To correct exercise. To correct mazoezi. Wacha kukande. Na boku mnyokese nyumba ya kora jogging kidogo. Kama utaki kuonekana na watu kule nje, fanya jogging kwa nyumba, you know. Ngora random musikuli ukora rentike pindi kiteke kyogote. That's exercise I'm talking about. Wa correct exercise nyora nyomba na bo correct exercise ya ndonzo kunya gukore kero free kwa correct exercise. You know, eating right, doing a lot of exercise, making sure umubiro guturi monene mutwatebire. Don't be overweight. Bali bakunywa marune sigara nguchangie kero ntoburuwe sukari. Wachana na pombe mingi na sigara. Inaweza kuletea ugonjwa wa sukari. Usikunywe dawa ovyo ovyo. Abantu bali bakunywa mariogo karioka. Akaendeke mezo kunywa mariogo. Mariogo aliyo kinabara changia kero ntoburuwe sukari. Tia kunywa mariogo ovyo ovyo. You see? So netakire abantu bamanye kibarayitange. Na ndo chinya gitari yetu ya Worldfit we do that. We make sure that to acquire the right information and yeah. Mbe mono sana daktari mwencho muli na rokobole na ki clinic ya Worldfit ge kolingolia oburero bwesukali. Oburero bwesukali ekerogo chinya gitari. Abange bakire misikeru bwesegenya gitari yetu. Ekero bakire mbama ito somba bwa tuburero bwesukali. Lakini once kwangerestenga you know what you call the chief complaints imechando yago nedori watenga yaya mechando yane neye within a very short time twamanyire sukari because ngopima tule ntobwate machine yo gupima sukari toranga ye sukari yange wango kieri no reto pime nyoro mukojo abande bagocha bahotenga na twa the UTI etali koera tuko jikopima mukojo etwanyo mukojo no bwate sukari so to make sure nantu amupimbire sukari esama kwene twanyonge sukari ya maybe it is high to commence treatment. Yeah. Daktari mwanchumuli na rokobolinga ngiye kogero konyara abantu ababwate burero bwesukari okonyara babwate chi infections riyo kaliyo kachitali koera. Twatebirege nteke monga oburero bwesukari
inapunguza kinga ya mwili. Ugonjwa wa sukari inafanya kinga yako ya mwili inaenda chini. Kinga yako ya mwili ikienda chini, kinga haina uwezo wa kupigana na magonjwa. Unajua kinga ya mwili ndiye inaangalia kwamba hujakuwa, yani ina ward diseases. Inaua ebinyinyi. Bono nyolenye kinga yago y'omubiri kirigoro tekunyara guita kintu ebinyinyi kwanyora infection. Enchirende ya kabiri nago tebi uburi bw'esukari bugo tract infection. Bali bwatu uburi bw'esukari okunyabanya gutwara vaginal infections, batwara UTI, skin infection, chest infection, because esukari yani esukari ni chakula ya wadudu. Unaona? Wakati kuna sukari mingi, wadudu wanapenda sukari. So watakuja kunywa sukari ile. Yeah. Daktari kiagere biro bete biato nyorire kwanira ngona kyokoro bugwene ase clinic ya Worldfit asoborero boiga bwa diabetes. Miss Kerubo, we thank God nga tukulinga sangambu ya mono because nincho munyagitari umutangani. You know, I believe in the whole of East Africa. Insomere chinchira isatu chuko gweni ya marwiri. Ngasomere nchira ya kawaida conventional medicine. I went to Malaysia, ngasomere nutritional medicine and herbal. Njena bongo ali chinchira isatu. Ikongo abantu ngoja bade ofisi wanyango beta bantishi ndani. Na bongo kwa marioga akoru from wimete herbal, osen kwa marioga conventional. That gives me a upper hand esoko gweni ya marwira mangi. Abantu bali bakagirite gusianga mbako gweni abata inkonyora bana Kerubo. Bona ntuko kwana abantu abange abantu twamanyire bali more than 20 people banyorira abana abantu bagutulikeni za utenga thank you. Kwanza koliko ruwechensemo chicheza. Nandi kete message korwaliyo gembo twakonyire onyolire bono onyolire umwana atanyonyora abana abantu babere myaka 7 years 5 years batanya konyora abana bono twabakonyire banyorira abana because of the knowledge that we have. So ekero ngiye kwera togotanga diabetes inko gwenere is because of the knowledge that we have. I've told you nali kirege tab the genesis of diabetes. The genesis of diabetes inkinali kirege tab because of the knowledge. So ekero muntago chuburi na boruire bonde bwensi senyagitali yetu ya Worldfit. Nko make sure tolenga nko gwenale because we know how to go about it. So ekero bwatu sukari wa kiri nyagitali yaito nambe ya muno gwakishange sukari yago it is within the normal range. Namba ibere to make sure nge pancreas iri yago ya chakire go produce insulin. You know? Egere ekero twa koire amari wa produce insulin to make sure ne kinga yago y'umubere comment kere buri sukari we yako wena. Yeah. Daktari abange babere bakobolenga ye clinic kega kyao kegotoka na boko bairasira sekera nyo kumubwata chi branches ase chinsemo na boko kwanira boigorwe namba yago yesimi. Yes, thank you Ms. Kerubo. Ebiteria nenkoro kunga Daktari Moses Kena Unzarigo nkuru senyagitari ya Worldfit Health Centers. Worldfit ntubwate branch yali mu Karatina, ntubwate branch mu Eldoret. Igabo songo no tulase nyumba ya Uhuru Plaza. Bali batamaiti Uhuru Plaza wikoche bakese marigiti egotoka. Osali ese marigiti nande chibucheri chichire. Osese stage nkuru ya Kisumu se yarenge abokorre nyombe ntambere kire Uhuru Plaza. Swaime inchubake goroba ya gatatu erumu 307 ngokonyole clinic ya Worldfit. And the good thing about igabo songo Ms. Kerubo ninche ngotoka iwo muntu we naacha ninche akonyora. So tanyagolenga kinga ninche monyole ninche akonyora se clinic yetu kya bosongo kya Worldfit. Abura ngakire namba ya nesimi onye guasirire namba ya nere 0722 24 5763 0722 24 5763
3 mbia muna sauturire mbia muna sana daktari asugusangana inte ambia muna sana mwanchi muri kwa biri kugusangana inte ko toga chage tumurubiriya oikabona igatwikire omweli no gosemere kwa ndimuna kwa biri kugwesemia amange mbia muna sana gutia ensemeli ya kera Elija Makori na boigo Pamela na Nyancha mante bingo kwani daktari sana asigasingia gukora ngote bimbia mona na boigo babo mweli mukomulisia bonsi ngote bambia muna sana asimwa beri mukubwatia omurubiriyo yiga kondo mwanchi muri gwikira buno gwikira omweli bo omurubiriyo yiga kondo tubasa gusika tubasa konyegera chinsa isato John Kebatingo soale elinda koletere amangana maya gwike weekend na artumira na Dr. Kena Moses twemanye amange wetera asomurubiriyo o Worldfit editere ne Frida Kerubon kuganiria oboliria obya karibu tena sana daktari. Asante sana miskiru. Enyagitari ya Worldfit Health Center